purun var fangte takte hian itak sa chunga thil mak tak a thlen thei hei hi mitam takin an la hrelo i han thial chia khan thil thar chak tak purun var i han thial dip ma a om mi lo kha aron in siam chuak ngala i han lem khan i hroka tangin i pumpui thlengin ti rolin anor thazela chuta chon pumpui tui acid ten anon sop noi le ani ma se achunga thil tha molecules sakber ber te ro chu an cheve mailo i thisena aron luta i thin liver thlengin azin chuaka chuta chon tak satana thil thalo toxin ti chethei enzymes te kha aron ti chuak ta ani irila chuan purun var hian itak satana bacteria thate achoma chuti rualin strict microbes thalote ati chia hian eile indigestion le resel na immunity ati cha emani chuwang chu ni purun var hi kumsanga chuang zet liam ta atang khan damdo etan lomhan ani to hetiang thil ro pui zong hi purun var fangkhat chaw changpo hian athleng thei vek ani purun var hi ilo echin donia ilo resel zel thei nan min lo follow la min follow chuan ka vedo lo chu apiangin i first theizia don ani